martangi yang mahita. Dami ni di batana sumurung sen saluhu naroha i mana mangaramuti ati-ati do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madihita saluhu na barita nauli nagabihatan di bata dihita i mana tarsura di 1 Korintus bidu 1 ayat 10 1 ayat 25. Tangihok kamu mahatani di bata. Ay hautodo hata nataringo tusilangi di rohani akan alahomago. Alay haguni di batadui di hita nadapodak kaluaw. Ay natarsura do wagohon habisuhon ni nabisuk jala hubulokon rohani parrohan. Didiama bisuki. Didiama siboto surat. Didiama parsinabul di tanaon. Daga bihauton habisuni purtibio di bata ay mangihutton habisuni di bata dang ditadda purtibio di bata marhiti dalak kabisuhon gabi di halamuhon di bata mapaluahon akkana pursei marhiti-hiti jamita hauton ay namangidotadda do anggo halak jahudi jala mangalui habisuhon do ia halak gurik. Alay Kristus na tarsilang ido hujamita kami pergasi padui di halak jahudi hauto disipilibiku. Alay dia kana tarjui nang jahudi nang gurik gabi haguni di bata do habisuni di bata do Kristusi. Bisuk do hauto ni di bata asa akka jolmai jala gumugu do hagaduni di bata asa akka jolmai. Idon sahana. Hurian itu hatta na hinahulungan di bagasan Yesus Kristus. Adong masada barita namar dongapuda. Ia baritaon nunga mungkin hiata bigi. Ima tentang sada carito namaripola. Adong sada carito ni halak Tiongkok namasay menarik ningo marupani. Sada kura-kura neng lumorohana habang. Alani kura-kuron lame mana madapotun 2 ekor manang 2 pidong bango manang jod di hitan di dokmon pidong sigar guak. Lauma kura-kura madapoton sigar guak itu iba nama tu pidong sigar guak ko mangindu tolong majuaw asabuyaw songok kamu buhi terbangin. Lani singkat cerita ba olo dotong sigar guakon manang burung bangon mencalo pangiduan ni kura-kura alay di dok sigar guakomma tu kura-kure. Asabui ho do terbang harus ada syarat. Ahai ninna kura-kuron. Dido iba nama tidak boleh bicara. Dan bui makatai apapun kata orang, apapun kata dunia dan apapun yang kita dengar tidak perlu kita menjawab. Tidak bisa bicara ninna marapani. Alani sipaka mana sida oloma kura-kure. Dusong ni didok sigar gua kima tu kura-kure atong songonom ma hamina 2 menong ima mana maniup manang menggigit manang makarat ratingi hawon au di sebelah kiri dong aku di sebelah kanan, oh di tengah-tengah mah. Ima kura-kura di dok lau songon makarat manang menggopang mah kura-kura di hau-hawi sepaka mana sida. Alani dibuang mah kura-kuran habang jala diharak kura-kura mah rating-ratingi bui mah terbang. Jala masalah rohana. Jala masa hibat imana pe dibering imana ma
segijang bagak ni portibion. Alai di nama lewati sada huta, topet bersurak-surak ma akada danak, mandok luar biasa hore kura-kura bisa terbang ini. Alai tur merasa bangga, merasa super do kura-kure. Alai tur dingo imana do, jajina dang boy makatai. Tungi di buah mamusai mana keliling susah dah huta. Tungi di sada hutai musai akada danak berseru hore. Ada kura-kura yang hebat dan luar biasa bisa terbang. Si kura-kura sa si tonga neng makatai do ala di do hebat. Ala di yung imano jajine. Gabidang makatai mana mampu menahan diri. Ala terus mana sila terbang. Si garguaki dibuan kura-kura. Bini sada huta muse po makadat dana makatahatai jala guguman do di hutai. Ido iba nama. Hore dahsyat. Dahsyat. Dua sigar guak nama saya malu buaya bain kura-kura na nasuhibo to manangah buaya terbang. Naing ma itu dido ibana holan dipilih mana si ido sigar si kura-kura na buruh ido sigar guak na jago itu makatai mana dia tidak berterima dikatakan imana na auto dan berterima mana bui mana merasa idenya di jalamui pani turneng makatai mana madok neng mengalusya kerehi hola dibuka bebene turmade mai bana gabi mate ma karena apa karena lupa janji sehingga hanya dikatakan bodoh nunga pitor medeb jalan nunga pitor muruk emosional. Alani dia makadong saha persyaun rudohono ni trupukot tuhita. Nendohono ni trupukon ido ben nama setakas didok si Paulus sa sitong ne. Dipastihon ni mana do sa mulai ayat welu. Ay hauto do hata taringot silangi di rohnya kalamag. Alay haguguni di bapadui dihita nadapotan halua. Kurang ko hanap madok hauto do silangi. Alam menganggap silangi songon hauton dianggap nasi dia songon kamagua di jala dia apalagi di pada narubi nang di zamannya Alkitab di pada narubi petida bahwa orang yang disediakan itu adalah orang jahat, orang yang tidak tahu apa-apa. Alanido saya duduk nasi dari hautodo molo ikuare taringot tu silangi. Jadi do patakas ni si Paulus sa sitong tuhuria Korintus. Karena banyak orang yang merasa bahwa kekristenan itu adalah sebuah kebodohan. Bahkan di bagasa turpu tope, bah hauton hidup nasi di alanya alamang huton, ima gabi halak na tersilang jala simbol salib itulah salib yang terpaling terburuk do di halak jolma. Alay dito si Paulus ima hauto dia kanalaw mago. Kanalaw mago yang menuju kebinasaan. Buasa ay halak na songoni dan mungkin olopor siya. Taringot tu songon silang ni Jesus namate tersilang. Aladang mungkin rohani jolma i rohani portibion tersilang debata tersilang Jesus. Ay doon na sida pasekon tersilang debata. Dan diingot jaladang di boto haluau ni ima songon nau tersurat bahwa didok dia me ima gabi sada haluau do silang ni Kristus jala idu haluau na kita manada haguguun ni debata. Alani makadonga saha persyaun inaarga ni silangi inaarga ni salib bagi orang Kristen. Tado di haluaun dihita alanunga o hita rap tersilang di bagasa Kristus. Ido benna saya dido si Paulusi ay Kristus na tersilang ido hujamitahok kami. Alay pergasi pa di halak Jahudi ala hauto di halak Pilimigo. Ala ni magopuro ido jala modang hehe Kristus siya kamatiani. Ima taringot tu
khotbah manang ido na sijujud di hatahos si Paulus. Ay Kristus na tarsilang ido na sayo jahami tahok kami jala hauto di Portibio dan tercalon di Portibio ni. Kenapa? Karena manusia tidak mau mengikut hanya persoalan salib. Tapi Kristus menyatakan kepada kita Allah mau menjadi pengikut Kristus harus berani memikul salib. Na pedua kun nang dohono ni turpukodo ima di paingo do hita asa habisukon ni Portibio do habisukon na siya di bata ay habisukon na siya Portibio ima holan akalugika holan akkanabinoto ni Jolma alay nung kata jalo habisukon na siya di bata ima marhiti Yesus Kristus habisukon marhiti Yesus Kristus ima dalan manada di bata na subui hatulusan ni Jolma jalan na subui tardudu Jolma taringo tu habisukon ni di bata ay habisukon ni di bata ido tapake jala ido nama bekita bui madai jala bui mangatusi lomo ni rohani di bata na pun habisukon ni jala dang silehon ni Portibio ni manang na silehon ni sile Jolma ala molo marbisuk Jolma tutu adong madibana hatawon apa nakka lomo ni rohan di bata mampu memana mangula kon pati di bata hidup ben na setado rupani habisukon na syed di bata diame habisukon na syed di bata ima hatami ni di bata takas di songon na nilok ni perpesalmen 105 hatami do sulu-sulu di batu jala hatirun di dalaku jala di 2 Timotius 10 ayat 10 nom. Hatani di bata ay nasinihatod dui jala na hasya mengudai mamicang olulihon do manugunogu di bagasak katiron ima habisukon na syad di bata anggo habisukon na syad di bata setado dui dakyaha mabekkalak gabe tarjepol alay anggo habisukon na syad di bata say na ipatupaw nido ima na kanyani hapatason dohot lomo ni rohan di bata ay hapataso do lomohan ni batado ido bisuk diled di batato hita ani madiamuk kadong sa porsyaon nang ido jala otta songon halak na porsya hita unang maholan habisuon ni Portibion ido benedo di bagasat tupuhon ay hagalion ni Kristusido nang gugu di Portibion jala hauton ni di bata ido na bisuk di Portibion jala ido benedo nakangani dangadong naso tarpatupa habisuhon doho hagalion ni di bata jadi balik do siyan nani rohan ni Jolma nani rohan nabinani di bata alanima dia makarong sa porsyaon sila ngima paingoton kita inabalga ni holong ni rohat Yesus Kristus naso tarhasap pita ganub taida silang alidandang nagawi soba-sobota silang idaw alay disi tatadda mahita Jolma naong ditubus disi taida adong silang tertaingo marupani diame halap perdu sahita jala ganup taida silang taingo madok moliante bahkan hola taida sa sitong na silang ikodohono tama ala ni holong ni rohani di bata manubusita ido panadon jala ido silang nanido na taringo tu na manuhuk silangi mengikut Yesus Kristus kon dohonot tado diame na tersilang do Jesus holan humokop ahu atau lasidon na dohonot ta asa marbisuk kita tapakke mabisuk na syad di bata bisuk na syad di bata mangaliti ta hatawon habisukon na syad di bata ima gabi jaminan diakka na porsya habisukon na syad di bata peluaho kita sinakaragam ni musuh habisukon na syad di bata pelo kita sianakka jorat ni Portibion alani mangarana mahita tu habison di bata jala tahingo ma hola di bata do hola Jesus Kristus na tarsilangido mangalit ita gugu do bisuk amin palos mahami Tuhan marbisuk mangulahon hatam na badi songon ucahan nami amin.